Үтікея болуын эфирге сақа сирей информационны бери студияға Эдуар Турды. Өкілін оқырык саңа сағылыр урбанит тіргар стартап тур сүрін тәрәні жоқызғайғы бола тұрар. Бағынаны бұланымы түніні старқов қалағын туынан Россиядағы старқовой компаниялар кепсе әделер. Бүгін сақар сиргар Нурот Мастерын күні өксөкілі ағадының дұғырдығы жетігар Нурот Мастердарын оңы оқтарын бұстапқаты өлелейді. Сақа сирер кетінші сөйбеті өсілгі дере Дұрубе қарыстығылы национальны бірі ексетті әргенінің программатын толырығы төдің 5 миллиард 600 миллион сол кубайы ұтықтыры бірі екетінен сақа сирергер медицина бөдің тәлілтелерін тұтарғы бұланынылар. О күдік бастытын туран 210 местелек онкология диспансерін 1300 бейін местелек сүрек тұмыр кейінің тұтықтыры. Оны тәңі белсер күшер пұнларын онына участақта балығалары саңардықтыры медиктері білімнергі болғымтын ұрықтыры. Жоқызғайғы ғоқылын ғоқырық саңа сағылыр ұрбанет тіргір стартап тұр сүрін тәрәхіне бара тұрар. Манна ұңрылақ бизнес эксперттер кәлін әйтінері технологияға, биотехнологияға тұқа айстыватығыр онына датын салаға туғыламыд IT проекттері сығаналығылар сөйбема береллер. Жоқызғайдағы стартап тұр өпсе күйістен тақсы кейіне мұстан мантан отута берілерін проекторын жүлдір сүбеға білігінлер еқтірем. Олар істерігер Николай Сырамятников бар, кенен сұллабы жұны чөлігер түйерер анал бірайығын көміскі оға. Құрағыр бұллағын айты өрі еқтір жарқтан ачылары қоқып, олығын бұллағын Қолыбыра бұл ешеріне физкультураны, оны оңыны тәңе маңын қолбаты бұд. Бұ тәрәңе ана мені Москватын Сколково пондаттан бизнес эксперттер Мансерге тәрәңе күттір проекттері джин үбілін сөптеуғ инвестор жон кәлілер. Ну, во-первых, у нас очень большая ставка на то, что мы найдем здесь проекты, которые подойдут новым трекам и новым интересам государства в области освоения Арктики. Естественно, ваши климатические условия очень сильно совпадают с тем, что мы ищем. И также рассчитываем получить интересные проекты в области биомедицины сельского хозяйства в первую очередь. Джукускайда стартап турга ухукилин сеттер гюену танцю сеттон саяпки кирбедиттен отутун талан албыттар. Манык тирэхэн дойдурдинэн уанэр кора кайтыллара бит боллағына Джукуск Қой олар істергер кейден ұхукіліңе соғытық көрат болла. Бұл партнердар бұд, бұл Сколково, кенілер путевка берелер. Путевка на стартап вилладждың ұлыға мероприятия болықтақ, бұл сайын Москваға. Ол кейіл ақтары 5 миллионге тие қатшылықтырынсы. Тұстақ түрәғін дойды президенті Владимир Путин тұғайын әтетігер ұйбыт сығылын сұрғын толыруға олы бәтір үрдікі технологическай компаниялар түріктәхінге чағынай инвестордары күйіз бұғытынан туғанарға бұ түрәғін бұғатшы күттігістақ. Бұл бәбіт жән инновацияна, әті цифровизацияна директанам мұт айти технологии керемет, әйдір қақтақ бұдар бейі олған компаниялар бұд сынытты болын, майтонады болын, білген тақанар фантастикті компания болын бар көт дүрілдер. Олы мен ғана бар кәнікәлер ғылларға бейі маңы дүсі оған бұл қымты ұр ұқтақ бұд. Оны мен олы қаренебен әті проект арттан кәнікі ғылларға әметі майтоны құрдық, әметі сынат құрдық компаниялар үйінелері әметі бейі күйді бұд. Номно сарсын бастың бірайық аптырдарын аты ұқтыраманы қабастыңнар қарчынан беремелін еқтірі, оны сәрге бүтін Россия тағы стартап турға күттір путевканы тұту ұқтырам. Иван Яковлев, Жолысын Акентев, Саха телевидениета, Джакускай. Үрдікі технологиялар ұғы келінінің пуандаты онына Сақа Республикатын инновационнай сайдытын пуандаты біргіл әлігін сөбілі хитін төрістілер. Ол итінің өріттер іс онына тас ғырынықа стартап проекторы сайынларыға ұлақын үліні ұтықтырым. Илибаттаған сері бүгін стартап тур итінен болды. Үсілгі күстақты күлілік тақпет. Бұстан тұран инновационный стартаптар күтті. Олай өтір беге совместный программа орын. Беге саха сергер үлілер проекторы соғыру тағырық тақпет. Республика бет сирену отуын ағығын ағыз бұрығына айылға рас содылғар ұғыстар. Оруын ұқы күлін тұтармағын әгі күніттен бағынаны бұланнамы түйініні Старховкалағыңа федеральны сұқуыңа кәкке бей ұлары кейді. Бұтығынан бүгін Старховой компаниялар Россияда қолбоқтарыттан кәлен семинарға кәпсәтілер. Екатерина Мосова салғыр. Сирі оту страховкалағыңа туаққанлық ұлария кейірбетін тоқылығы Александр Фамин амал ұғыттан анан менен келбет. Бұйыл кені жоғыз қайыстыта түрден 5 гектарға қорту өпі оларды оқтақ. Олар әрі бір түгені мұнаран страховой сөбіліңе түрсе іліге біт. Бәрі үлігітін үлігіт пүтігі үлігіс бірекай самынық маңдық енден қағанды талып бақпыт.
конечно, тут в технологиях люди были хоть. Ол вопрос михал основным интереги. То есть, бака хасла, он только на страховой случай, на баран на возмещение бака халдеры, страховой. Техническая карта, там подтверждает, да, бака. Онан семинарга саңа улырийлары сейли бұхардылар. Урут қайыства, бес ылақ, орты үнітін, сүрбі біргеніттан намығақ болағына страховкатын, қарчытын төттірі оғыстырыры. Білігін 1-2 гектарыттан дағаны ұты сотынағына ақсыған сөп. Етігін амбаран франшиза, олата страховой компания төлебет жаға, урут отыт біргеніті. Білігін бейінгі дері үріт ағыстам. Маныға аны тұран бір ережесте ақ. Төнен франшиза крам, сотчанан қайыства әлбағы төлігір. Олыңығар страховкатын қарчыта ботутчу болар. Данные изменения позволили предложить сельхозтоваропроизводителям более гибкую систему, при которой он может выбирать себе страховую программу в зависимости от своих финансовых возможностей. Манытағынан ұрут бағыны сіре ұға бардың, қағынға қарайтардың. 1-200 айылға содылыттан әмсағалабит ден болырам. Аны мантаныла олықтоқ ұсловияттан сеттерен страховкалағын көріңін қайыства бейті бұхарыға. Очатығар күра ұзыноғы төлігір. Итерәрі үгіз сірге бағар бұт қоту гидрологическай посттар, суақтар. Гидрология служба әппетінен болуыры бүгін. Отут крадус, бегал кетеде, он там, если слушает Тарастана, он там брал справку, он там был, он был, не хотел, да, пепти веспет, он был, вот ты на дах тюнсе, брал вот тюнсе, да, все, бата, я говорю, баша, дах тюнсе, он, вот все, это, когда доктор, да, вот, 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 Маныға күні жылы кетен көрөтшілер бігергетер документарынан мұғырдан баққа, өссе үйеттен ұстуыны, түйерейіні көрдірі қосептен семинарға бұғардылар. Онын сирікітті жирелер жаңа, көміс көліңнері тілдерігер саңа ұларийы көмелеқ болсы әрәрім, аны тұран қайыствалар страховой ұзыностарын ес кредит ұллақтарынары ұғар қақтақтар. Екесірейіні Амосова, Семен Семенов, Чокускай. Саха серебігін Нұрот мастырын күнін білетір. Білі күні бір бөдің тәрәнінен Якутия мастеровая бұстапқа жарбанқа болар. Манна бірттен бір ұраты кәрі өлелері сәргі көрі қысып. Бүгін республика барымынның ұттан 200 кәрінгі бастын мастырдар, ұран тарбақтақтар мұхынылар. Ол көрді кенілер бүгінгі жарбанқаға самай бастын үшіге өлелерін ағалан тұрордылар. Нұрот мастырдарын тахымын үрдетер, кенелері үйірсылыла қытылар тәрәхінге намулу ғұттан Андрей Осипов үйретер оғылырын күтті кәлбет. Кене Масуға, онтан бұлырынғыттан сағылаған сақа төретін үстірменлерін оңырын сағыла бұд. Жарбанқаға кене оңырбыт күрімпаларын төрет музыканы үрет ұтасыл жар. Үтуелі қартыс Герман Қаталаев түбе әберін бұ күрдік сен алата. Бұл оңғылар маған отын әпкі талан, қатаретін ең батын етердіға. Бұл дұғылы тәрі болам тақсыры, қылғақ, күрімпі. Сағғылы әпкі дейін? Бұл ең үтті үлілі әпкі дейін, ғана ба. Бұл қатарет культура әтін үйдіғаджар, жоннар бұл қатыла әпті кәлін. Оруында күрімпалы бұңқыр әжелеттен бәңіна әверелім, астына тұрабын. Нұроттар дұғырдығыларын жеті лоббачы жонынан толыла. Мастырдар бастың оңықтарын жүкузкай лоқтауқтары сәңәрі көрділер. Хетеніне жарбанқаттан арас малы салы таңаға сабыға тыласылар. Наға жүгейін наға әлбаға ғылбыттар, сақа таңыстыры жүгейдер, күбітілақ тегейлер жүгейдер, наға әлбаға жүгей оны. Күнікке саңарығар нұрот мастырдары самай бастын таңастырын кетенінер. Аржникезе болысыттын Ленин болысытырлы саты қаман параттан кәлілер. Парат оқайынан түміктінді. Отын бұ паратқа сүрбе әтті ұлыс бастын мастырдары күтінділер. Оны тәңге сақа таңағынары болбаққа ағаяқ сандақ нұроттары бәлін таңастырын кетен көрдеділер. Нұрот мастырдарын күлі үйрілі қансырынан түміктенді. Бұд әрәхін етінен мастыр кластыр түгірі қосты олылар, өксі күлі қатыны нұроттар тұғырды ғуыларын жетігір. Екі күн ұстата барықтары. Әргіз Давыдов, Павел Пахомов, Джагузкай.
Паралифтинга Россия чемпионаты гүйебилүү спортсмена Богдан Прокопьев юниордарга Россия саңа рекордун олуктоото. Кине 375 саңар килелер штанганы көтөгөн олорун турда. Онун колбан агы 300 саңар килени көтөгөн. Турурмут соругун сетистем. Сахатлиета Россияга 2 местеге таксан, Европага бастырын күрөктөйгө путёвканылары сетистем. Жокускайга Россияга биллер масынанан сыжаридела хайаниттар келдилер кинилер Чукотка ордук ух коту серигар Шилакскай тумулга тиер соруктахтар. Итен Россия рекордун кинигатигар кирер багалахтар. Айаниттар саха сирен Магадан Чукотка кыңгы соларынан сыжақтар оттон экспедиция кулун тутар бүтүтүгер түмүктенеге. Усалдан улуун кинигер мүрөбе кен тонатыгар УАЗ масынала сопардарга мүрө автоклуб Кубагар кар аян күрө сытылынына быйылгы күрөктеге агыс улустан 6-10 масына илин келин түйүстүлөр. Мүрө автоклуб инжекторуна карбюратор мотордаг УАЗ масыналары кар аян күрөккө бехисылын түмтө. Быйыл кытаачы да көрөчү да элбен агыс автоклубтан бехен сетте экипаж ол хигер автоледи көлүнгө 3 экипаж кыттыны ыллылар. Уроктан уратыта ген бейл бейне машина кенеттен старт билдерер болды бұд. Хамай уратыта ген бейне мин спорта календарнай планыға кейбі күрақтей спортивнай разряд алалды. Ирақтан чуғаста мұстубы кітаршылар күйі түгір машиналарын немериян тұмырян күйін күйірден берін оқ күрден ұстубыттар білімден біттер. Хаңа жыл бүттін кенді аразы оңыстан білімден келім алып. Тұқаддық болар, бедек күддірі. Хобби күрді қуатта. Нам астынан ойнады. Бен хопабын. Топсан ядетті. Жанал Бэнер. Бұй болным астын ядетті. Самый элбэх масыннылах нам автоклуба кәлбет. Ол күрдік намнар 15 масыннанын кытыннылар. Демир көлелі ақчақталар күріқтергер бастакы 2-з бересте ақместені намнар ұлылар. Үйіске ұсалданнар тегестілер. Қылай қыттауды. Показательдер шүйелдер. Ұлтағылар толғыр яне бұлы. Масалар күйірен елдер. Ол күрдік өттін бейеметтін әмені күзі. Әбе көлін еуруынан 300 метраға көрбілетін моторда сүйбе 5 УАЗ масына аянын түмігер. Бастығы 2 сместелері қад ва 10 фартуына намылу ұттын. Үсігі талисман ұсалдантын ұлары сетістілер. 600 метра ұхынға инжектор моторда сүйбе 6 УАЗ масына елін кәлін түхісті. Манна чырапчы лидер айкапаға, иннің кемеғы да бербәке бастың ген атын толыру бігергетті. 2 граза мәне қаңылас үхіз Иваныч нам болуылар. Итені 6 километрі иккетерген келі ұхынға карбюратор уазиктарға чырапчыттан Маруся, инжектордарға жақускайтан форвард бастанлар, қарайын 2019 күрек қайылақтарынан атанылар. Ольга Шапилова, Петр Аргунов, Саха телевиденеті, Усалдан. Беге бүгінгі соны мұт етіндік, әтенге болын көрсі қадерім.